Qırım bizim umrumızda, yani Qırımnı qayğıramız! Böyle şiar ile Dünya qırımtatarları dernegi Qırım musulmanları diniy idaresinen işbirlikte vatandaşlarımızğa Ramazanlıq ğıda qutularını darqattı. Mezkür aktsiya bir qaç sene devamında ötkerile ve onıñ esas maqsadı, Qırımnıñ er angi köşesinde yaşağan muhtac insanlarğa, çoq balalı ailelerimizge bayram müitini yaşatmaqtır. Bizim bütün Qırımnıñ tışındaki qırımtatar teşkilâtları, dernekleri, yardımsever insanlar birleşsinler ve Qırımdaki özleriniñ soydaşlarına yardım ellerini uzatsınlar. Çünki qırımtatar halqı öz vatanında yaşamaqtadır, dinini, örf-adetlerini kütmektedir. Ve biz eminmiz ki, bizim kelecegimiz birlik ve beraberligimizdedir. Ramazan qutusına eñ kerekli aşayt malları kire. Olarnıñ arasında un, şeker, yağ, qave, çay ve diger mahsulatlar qoyuldı. Bu kibi bir qutunıñ toplamaq içün bir buçuq biñ ruble civarında para lâzim oldı. Yüzlernen qutular tek muhtac ailelerge degil de, müftiyat hadimlerine, tasil, sanaat, medeniyet saasında çalışqan vatandaşlarımıznıñ evlerine de yetti. Qırım Müftiligine ve Dünya qırımtatar dernegine teşekkürler bildiremiz. Ramazanda bizge berilgen ğıda yardımını er kesge, er kesden Alla razı olsun, inşalla, ve Alla qabul etsin. Qırım musulmanları diniy idaresine ve Bütündünya qırımtatar dernegine bu mubarek Ramazan ayında böyle güzel bir hızmet içün büyükten-büyük teşekkürlerimizni bildiremiz. Bizlerni yalnız bıraqmaylar ve bu mubarek Ramazan ayında bizlerni temçitte güzel bir şekilde temçitimizni ve orazamıznı yapmaq içün bizlerge yardımda bulunalar. Allah qabul etsin, Allah razı olsun. Qırımda yaşağan qırımtatar halqı Ramazan ayı boyunca ğıda qutularınen sevindirgen ve böylece farqlı devletlerde yaşağanlarımızğa baqmadan yardım elini uzatqan Dünya qırımtatar dernegine minnetdarlığını bildirmeknen bir sırada ileride bu bağnıñ qaviyleşmesine ve yañı leyhalarğa yol açacağına ümüt besley. Aliye Seferşa, Dilâver Mümedcan, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.